Haˉ loˬ, haꞈ ve viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˆ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 8 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Hkui k'oˆ lo hawˉ-ehˍ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˆ uiˍ jaˇ leh k'ai gaˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬ tcuhˉ lo cawˬ ve chaw hpaw hk'oˆ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo ca chehˇ taˉ leh, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ shu kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a. Awˬ yanˇ g'a leh teˇ pawˆ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, na nyi piˇ ve, Hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ dawˆ uiˍ jaˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ-oˬ leh teˇ pawˆ lehˬ, maˇ dawˇ maˇ haˍ, hkui k'oˆ lo hawˉ-ehˍ te leh, g'a zuhꞈ g'a mui caˇ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ hkui k'oˆ lo hawˉ-ehˍ taˇ k'oˆ sheˍ, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ kaꞈ maˇ ca g'a la yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ g'a tuˬ, caˇ g'a tuˬ, shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve, chaw hk'e maˇ heˆ, 8 naˍ riˍ ceh maˇ heˆ, 10 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ, 14 naˍ riˍ, 16 naˍ riˍ, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ ca maˇ g'a k'o, kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve, hui jaˇ ve yoˬ. Hkui k'oˆ lo hawˉ-ehˍ te zuhꞈ yaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ hkui k'oˆ lo hawˉ-ehˍ te zuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a ceꞈ cawˬ ve pa taw leh, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh chehˇ-a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ nyi ma sha leh te chehˇ g'a ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o zen, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o luxury, luxury tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma sha ha lehˬ leh hpehꞈ sha jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ca g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ ca g'a lawˬ le. Paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ g'a chehˇ kaꞈ le, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ maˇ cawˬ lawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ maˇ cawˬ lawˬ. Hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ hkui k'oˆ lo hehˇ g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'o, oˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ hpaw-e leh vuiˇ daꞈ k'ai ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ, paw sha jaˇ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ ve laˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19, 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ nyi le hpa nyi naˆ meuˇ nehˬ ve htaꞈ veuꞈ taˍ leh, hpu lawˇ k'oˆ caˇ tuˬ hk'a biˇ te leh hk'a jehˇ zuhꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi caˇ pyawˬ-a tiˉ te chehˇ ve nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ ceuˬ le cawˬ ceꞈ peu-eˬ leh kaꞈ hpehꞈ sha jaˇ leh kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ loˍ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve law le. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ maˇ kaꞈ yawˇ nyi ma sha leh ha lehˬ chehˇ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ kaˬ te toˇ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve chaw hkanˍ maˇ gaˬ leh, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. Chi pa taw, haw loꞈ k'oˍ g'awˆ paˍ g'aꞈ ca ve, haw loꞈ k'oˍ teh mawˬ chaw maˇ mawˬ, k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ hawˉ lo chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, caˇ nawˬ tu piˇ leh, lehˬ caˇ nawˬ tu piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'awˆ ngaˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw g'awˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te caˇ ve le k'oˆ ve, ngaˇ ca caˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ, nawˬ teˇ nyi teˇ nyi ngaˇ g'aˇ hteꞈ ca cawˇ ve k'oˆ ve, htaꞈ ma te leh ngaˇ ca, g'aˇ hteꞈ ca leh, ngaˇ hk'a biˇ g'a k'o, tcuh hk'aw ca hawehˇ k'o hpu g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma te-o. Hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ chi ve haw lawꞈ k'oˍ awˬ hk'ehꞈ te leh awˬ laꞈ sheh g'awˆ ve a te teˇ pawˆ caꞈ keu-a ve le. Heuˆ caˉ hk'e ve sehˉ leˬ hk'e ve teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e vuiˬ k'o htaꞈ ma te, oˇ hk'e vuiˬ k'o a ciˉ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ ca k'ai g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˇ maˇ maˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Shu maˇ gaˬ kuiˬ gaˬ k'o nawˬ ngaˇ ca g'a maˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ ngaˇ k'awꞈ hawˉ k'o hpu hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Hpu hk'a biˇ g'a k'o htaꞈ ma k'awꞈ te, hpu hk'a biˇ g'a k'o nawˬ heuˆ sha hpawˇ lonˉ vuiˬ k'oˆ ve. Heuˆ sha hpawˇ lonˉ vuiˬ leh htaꞈ ma te, heuˆ sha hpawˇ lonˉ vuiˬ leh oˇ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw loꞈ-e leh ngaˇ ca ca-e oˇ hk'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ hk'a biˇ g'a k'o nawˬ hk'aw-e k'o hpu hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Hpu hk'a biˇ g'a k'o aˬ htoꞈ ma te, hpu hk'a biˇ g'a k'o awˬ hk'aw leh yehˬ daꞈ daꞈ ve te chehˇ leh kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ciˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ dawˇ maˇ haˍ kuiˬ k'oˆ lo hk'aˇ-e te nawˬ g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ ca paˍ chi, Shaˍ hteˇ-oˬ, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ-aˬ, hk'aˬ hk'e te zaꞈ ve tehꞈ nawˬ dawˇ ve le tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ-aˬ, ngaˇ ca paˍ hawˉ lo k'o ehˉ g'awˆ paˍ chi kuiˬ k'oˆ lo hk'aˇ te zaꞈ ve chi yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ngaˇ ca leh ngaˇ g'a leh oˇ ve teˇ nyi awˬ pon caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ-aˬ ve pa taw, teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma sha lehˬ te leh g'aˇ jehˇ chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma sha lehˬ te leh g'aˇ jehˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ ve maˇ loˍ, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ maˇ loˍ, hpu shi hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ, aˬ htoꞈ ma ve ceh tiˉ loˍ ve le. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ-a laˇ k'o, hk'aˬ ma-e cawˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ zeˬ caˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai, Europe mvuhˇmiˬ k'ai k'ai, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a teˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai, Iˉsaˍreˍlaˆ k'ai laˇ, Liꞈ k'ai laˇ, Japan k'ai laˇ, hk'aw k'ai kaꞈ k'ai, htawnˍ ma kanˉ te kaꞈ te, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, hk'aˬ ma paw sha kaꞈ paw sha, nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ maˇ cawˬ k'o, hkui k'oˆ lo haiˬ te zuhꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hkui k'oˆ lo haiˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ce tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, paw sha jaˇ-oˬ ve kaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve ce. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˇ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Paw sha jaˇ laˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ uiˍ. Haˍ g'awˇ jaˇ laˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ i. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. K'o, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chaw yaꞈ shi htaˇ g'oˇ k'ai taˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi caˇ tuˬ ve, dawˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui veuꞈ tuˬ ve k'aˇ tuˬ ve cawˬ k'o, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi nyi ma sha leh hpehꞈ sha jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ haiˬ, hkui k'oˆ lo haiˬ te leh zuhꞈ-a leh nyi ma sha ve hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'oˆ-a laˇ ve yoˬ. 365 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ-a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi cawˬ ve pa taw, teˇ nyi kaꞈ teˇ yanˇ kaꞈ nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve hk'aw lo te tuˬ awˬ pon, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma sha leh ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ k'oˆ chaw, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ hk'a biˇ peu leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw maˇ dawˇ haˍ ve law. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh, ngaˬ hui ve ngaˬ hui paw a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hawˍ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, yawˇ hui maˇ g'a caˇ la ve, maˇ g'a veuꞈ la ve, dawˇ haˍ ve hk'aˬ htaˇ cawˬ mawˬ le. Dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e a k'oˆ piˇ a k'o g'a ve, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi a k'oˆ piˇ k'o g'a ve, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ awˬ puˍ awˬ pi a k'oˆ piˇ a k'o, yawˇ hui bon hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve pa taw, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ la tuˬ awˬ pon chi k'o k'oˆ ve chi, hk'a biˇ cawˬ a tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ k'o, chi ve g'a tuˬ chi awˬ a yeˇ k'awꞈ uiˍ ve yoˬ le. Hk'a biˇ teh tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o hk'a biˇ shaw hpoˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve heuˆ gaˇ k'oˆ k'o, chi ve awˬ pa awˬ e piˇ ve pa taw, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ cawˬ a tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ k'o, chi ve G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve hk'e piˇ laˇ htaˇ, g'a ve pa taw nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leuˉ cawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leuˉ cawˬ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi ve loˍ a k'oˆ k'o, chi ve g'a k'o, chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ loꞈ jaˇ ve. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, teˇ nyi po teˇ nyi ceh ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chaw, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve chaw k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh leh yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'oˆ lo haˉ te leh chehˇ g'a cawˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo, paw sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve va htaw taˍ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, te luˬ te sheˆ puiˉ ve sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ce luˬ e ve yoˬ. Sheˉ lai ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ ba taˉ leh dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw juˆ pawnˍ peuˬ ve yoˬ. Paw sha la gaˇ ve, hpu shi heuˆ gaˇ ve, cawˬ maˇ gaˇ ve, sheˉ lai ve cawˬ laˇ k'o, oˇ kaˬ lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve kaꞈ cawˬ la leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh dawˇ haˍ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko aꞈ heuˆ gaˇ ve ca na vuiˬ ve maˇ hawˉ piˇ. Hawˉ piˇ maˇ hpehꞈ oˇ ve k'o, chaw mawˇ co-e awˬ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve. Ca taw yawˇ nyi ma maˇ sha le. Yawˇ miˬguiˬ hk'aˬ hui cawˬ kaꞈ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, jawˇmawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ sha. Jawˇ-ehˍ teˇ zuhꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ miˇ ma na nyi htaˇ, Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko aꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, awˬ miˇ ma chi awˬ k'awehꞈ te leh le, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te leh le, Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tcuh leh Naˍboˆ ve hko aꞈ Aˍhaˆ piˇ a ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ, heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ chi awˬ hk'aw leh, Baˍlaˍ meh ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ca kuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu tcuh ve. Baˍlaˍ k'oˆ chaw paw hkuˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yehˇ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ k'oˆ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hkeu mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve kaꞈ, yawˇ maˇ na, yawˇ hpu shi heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw k'ai ve. Hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na-o law k'oˆ ve chaw Baˍlaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve. Hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ leh awˬ hk'aw leh, hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yawˇ paw sha ve tiˉ k'o yoˬ. Baˍlaˍ kaꞈ yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a caˉ taˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ chehˇ ve yawˇ hk'aw lo Baˍlaˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ teˇ te chehˇ tuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve maˇ cawˬ. Hkui k'uˉ lo hawehˇ g'a te jehˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve leh sheˉ lai ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui nyi ma sha leh hkui k'uˉ lo hawehˇ te g'a jehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ k'o awˬ hk'aw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh hpehꞈ gaˇ leh, sheˉ lai leh g'aꞈ ca taˉ ve, g'aꞈ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ, a yeˇ maˇ cawˬ law, miˬguiˬ hk'oˆ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca vuiˬ maˇ g'a, ca teh maˇ g'a law. Oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha jaˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve hk'e le, hkui k'oˆ lo hawˉ ehˍ te zaꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ kiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ca mawˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve, sheˉ lai jaˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ ve law tehꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, hkui k'oˆ lo hawˉ ehˍ te zaꞈ ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, paw sha jaˇ leh maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ heˆ. Shu mvuhˇ shu miˬ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ a ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ pa taw yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ha laˇ k'o, nyi ma sha ha lehˬ ve hk'e le, hkui k'oˆ lo hawˉ ehˍ te zuhꞈ g'a ve, chehˇ g'a ve, pyawˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve law. Chi pa taw nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma htaꞈ dawˇ sha piˇ ve, ha lehˬ piˇ ve leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ leh, hkui k'oˆ lo hawˉ ehˍ te chehˇ g'a ve, zuhꞈ g'a ve, pyawˬ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma teˇ maˬ le le htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ, sheˉ lai ve kaꞈ mehˉ k'ai tcuh laˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ kanˉ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te biˇ te hawˆ te peuˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ dawˇ sha puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui naˬ gawˬ htaˇ na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ca dawˇ maˇ gaˬ ve G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga la tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ ve, chehˇ pyawˬ ve, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon chi, ngaˬ hui chi nyi g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ. Teˇ yanˇ le le, awˬ nyi awˬ ha pa k'ai kaꞈ, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ awˬ yanˇ chi, Moˬ diˬ hk'a shuˍ meh k'ai ve vaiˉ haˍ, haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ lo jaˇ g'uˇ suhˍ poˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Suhˍ hpaˇ hawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ piˇ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ k'ai puiˉ-a. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha shehˉ yuˬ la tuˬ po, lawˬ hkawˇ le yawˇ po, a shaꞈ teꞈ lo. Haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ponˬ k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh ponˬ jaˇ veuˬ. G'uiˬsha shehˉ yuˬ laˇ ve awˬ bon chi, ngaˬ hui chiˇ nyi g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ teˇ yanˇ le le. Awˬ nyi awˬ ha pa k'ai kaꞈ, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ awˬ yanˇ chi, moˬ diˬ hk'a shuˍ meh k'ai ve vaiˉ haˍ, haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ lo jaˇ g'uˇ suhˍ poˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Suhˍ hpaˇ hawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ piˇ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ k'ai puiˉ-a. A shaꞈ teꞈ ve